Hello guys. Paglanbok. Hindi jay ni parli. Di nang sa mabagbag ka dinalan papang mon boy. Lumagto ka na talis mo pababa. Hey. Yon, bumaba tayon. Tikitaan man no dunala na ni papang nakano. Sus, nagalis samit bok. Sus. Ay. Naggalis. Alis to tagpababad to. Dahan-dahan lang. Sus. Namatay. Hukin na. Puray na ka boy. Yeah. Hello guys. Pamikitaan ni Lolo no doon ala ng purong. Yeah boy. Dayupay. Laglag sumalpot sa yung mga kahugwa dito eh. Anyang rubber nan. Nya ti unas. Unas atoy? Uno mara unas. Nagatel atoy no ko. Maglangan tayo nalaki ti jacket kon. Naglag ka sursurutan ka lang mat. Pinsama mo. Ay dita. Okay. Makaipas yun. Tara isursurong kanyang adalan. Awanan. Nagnato. Ay dat. Tatasiga yun eh. Dalan mo. Ano ito labog-labog ang paino ka? Kagdaktisan. Richard. Pampers. Ay. Laglag hay home. Hay ho. Shampoo. Sarmig kopi. Nagdakkel kami sa'yo ni. Patay mo. Kinaga mo kilaglag. Pulutan mo. Deads ka boy. Good size atin nilaw. Nay, tinagain. Oh. Nay, Kets, palado kahan. Na naman George. At least hanga na zero. Na. Panto dun boy. Wanin. Nakilyot. Nag-press con. Ayun na yun. Woo! Glamisan. Fight manin. Paspasam. Lakayap yun. Dala? Damam ngat. O mo gumutad-gutad ni. Ya Tagalog na di purong ludong. Ang sabi. Ako pa kay ayo. Uy. Wa gani enchi. Kapagad bok. Let's go. Woo! Digos tayon. Digos yarn. Digos yarn. Ah, mabis.
Jay ko maadalan pang ipanam kanya ka. Nagababaw mo to eh. Dito? Sige. Naglinaw ta danom ni Apo. Sayo din. Word, may nakon. Sige, may nakon.